Sarupathar constituency keparlo Kudam English ME School student atum pini pen nini kechok protest kangni pon. Lasonsi student kedo-an thuratan sar inut otlangno athanbang aphan Kudam school alongle lo nangthanjilang pulo tangte student atum hadak school along ke lo charlidun thekthelo. Lapen do-an student atum aphan ta TC mate transfer certificate pilap nangpo pusi student atum amethang lapen parents atum lamthe chepaklang pon. Lapen hamphang asong atum SYJ lapen KNCA atum kachesong along ardi pidun. Lapen hapu student atum ta KAAC kachari atum aphan ta nangcherapdun vek nangji pu ta choningri padopon. Jasemet pet Sarupathar MAC constituency keparlo Kadom Terangpi EM Richard Tokbi aphan ta nangcherapdun vek nangji pu ta student, parents lapen hamphang asong atum chepaklang pon. News Desk Report, DY 365 Karbi Live. Kudam English ME School pen alangliphan kiplung ke bak itum kachesong lo. Lasi nelitum kachesong cheng abang ke Saturday ni Honibar ni pusi itum kachesong cheng ponlo. Lasi labangso kachesong pini an abang ke nini kechok lo. Lasi Roton Singnar aphan sitame Kudam English ME School pen alangliphan toivek nangpo, nohok pen sitame alangliphan kiplung nangpo lapen along kaprek school along sitame ketoiji ke alangliphan siksak dakpo, lasi alangliphan un putangte asakuri pen si than pen nangpo. Ko-an lo jo nelitum kachesong. Lasi nelitum pini Kudam English ME School along kachesong athe ke lapuson henlo. Lasi alangliphan nohok pen non lungvek nangpo, lasi nelitum sitame do-an guardian pen sitame chingrum si pini chesong thulo. Lasi lapuson henlo itum kachesong abang ke. Alangliphan nohok pen non plung nangpo. Jongsi plungple putangte nelitum ke kachesong ahir ingtang thurakpo. National, ladak cha ali sitame, jadi National Highway sitame nelitum ke mane inghap klakpo, mane dak nelitum ke chesong dutpo, mane bon check anpo, block check anpo nelitum kachesong ahir ingtang thurakpo. Lasi chiningrilo MAC baideo aphan sitame, Kadom Terangpi aphan sitame chiningrilo. Prapjin pen matangte non nini nithom masi arnisi nini angbong pen jongsi alangliphan plungple labangso school pen dam-etlo pu nelitum aphan birta nangpalele tangte nelitum ke ansi si kachesong ahir ingtang thurakpo. Label. Jong chairman pen lamthe lang ponlo. Non nini nithom ke apor nangtum aphan pilet bom, ate terek ponsi putangte nangtum aphan pilet bom. Nelitum abang ke mane chesong ahir ingtang thurakpo, mane National Highway sitame bon klak anpon itum kachesong ni, mane Roton Singnar amephi an sitame itum kai set anpon itum kachesong ni, hal tang hala an abang ke, mane alang apor nangpitha, nini nithom apor nangpitha pulo, nelitum nini nithom ke apor pipo. Lasi ako alanglitum sitame laso abirta nelitum aphan nangpangdak chethe, nangthan chethe abang ke itum kachesong abang ke ahir ingtang thurakpo. Lapen jongsi kachesong pen si ako nelitum aphan ako pini neli abang ke itum ke office arum dampo, school sitame bon klakpo, school sitame inghap klakpo, nelitum school sitame pangsam ripo. Lasi nelitum aphan ako dam-etlo, dam-etlo pu an ako birta nangpale si bidang ansi school sitame chingpu thupo. Anpo. Nelitum kachesong pon abang ke alangli education EM Richard Tokbi aphan sitame nelitum chiningrilo. Alangli sitame alangli kopisi nelitum aphan nangpudunji ma labang ke alangli Roton Singnar aphan sitame arpu abang mate than-ikvek nangpo, alangliphan sitame chiningrilo. Ako alangli jongsi labangso alam boi nangpi pute nelitum sitame National Highway sitame nelitum ke block-ik thekpo. Sitame nelitum abang ke non student abang ke alangliphan sitame chiningri pon-iklo, EM aphan sitame chiningrilo, nangtum sitame labangso kachesong along nangtum sitame un an ke nangcherapdun non, nelitum aphan sitame kethe keding atum an sitame alangliphan abang ke labangso arpu pen abang ke than-ik pen nangpo, labangso nelitum student pen ke chingvai chingsai ponlo. Guardian atum an sitame nelitum aphan nang arpu nangpi mane ke nangchingsai nangchingvai ponlo. Nelitum sitame labangso asar jongsi vangthulang pute nelitum aphan abang ke class 1 to class 8 an ke chichi nangpilap nangpo pusi nelitum guardian atum sitame chingvai ponlo. Alangli sitame Roton Singnar sitame alangli kechokche asai choklem pen labangso Kudam English ME School along kachevangthuji abang ke nelitum student abang ke kroi-ik-edetpo alangliphan sitame. Ako alangli hala pini EM sitame nangthan tanglo, nelitum aphan sitame alangliphan sitame labangso school pen kepadam-ikpo, alang along kaprek a-school alongsi pathanpo pusi pu sitame nelitum abang ke labang ke kroi-ik-etlo nelitum student angbong pen. Nelitum Karbi Anglong score pen amatsi nelitum nangchesong pithiplo. Kadokave student tame nelitum aphan nangcherapdun ik nangpo, nelitum sitame alangliphan sitame labangso score pen keprung mate kepadam labangke nelitum ke alangli keheng ladak amonit aphan sitame nelitum chesong ponlo. Sitame alangliphan sitame nelitum ke labangso score pen keprung phit pu ta kalilo. Alangli kaprek school le dampo sitame lapu thakthak si alangli kehingno akam kechoklem ikbompo, ephong kehingno dak amonit ke. Sitame alangli kadokave sitame nangcherapdun non, nelitum sitame labangso Ratan Singnar aphan sitame nelitum plung ik phitpo. Labangso mane ke alangli Karbi Anglong mane ke pathan longledet nangpo, bichar pu abangke alangli kehingno dak amonit po. Belek belek along sitame alangli lasonsi klem ikbompo. Iti jongsi kehingno dak amonit pote labangsi nelitum student pen chingvai chingsai ponlo he. Alam abangke la. Jongsi laso Ratan Singnar nangthandunjilang pulote alang ke kehingno dak amonit ke student atum sita kosonsi alang lam le karjujilang ma pulo. Lasi sar pu kechoji ke, inut student asar pu kechoji ke alaik mata avelo. Athe ke inut student a-ok avi, kareng thangchopi aphan alang a-ok avi chechodet pen aphi, apran armut bup pen aphi si ako student atum aphan sar pu kachekam pen ako kethandun thujilang ma, komat alam karju abang dojilang ma. Lasi sar pu ho akam abang ke klemkledet nangpo, pavedet nangpo pusi nelitum guardian atum kenangjilo. Lasi labangso Gudam ME School along si nangthandunbomlang pulote nelitum guardian anta osomar abang ke nangchetoidundelo. Tisi alo pini sitame pina sitame nangpijap non. Nelitum along kaprek kaprek school sitame nelitum chetoidun thupo. Athe ke kehingno dak amonit along pacharlidunji ke lapuson ke nelitum osomar aphan ke ning hanghe. Athe ke nelitum ta kepathe kapere aphansi ning kehang. Tangte kethanji abang si lason hingno dak pulote kosonlo kecharlidunpo. Lalo nelitum ke. Lasi nelitum ke labangso a school jongsi chetoidun nangthandunbomlang te nelitum ke chetoitelo. A school masi kali pute nanghapi chek sita chok. Lalo nelitum kenangji ke. Lalo nelitum kenangji. School along. Itum kedamtang nini nithom aphrang pen dak Gudam school student atum kachesong. Itum dak aphrang 2023 aningkan mate labangso aphrang pen kikibom headmaster Ratan Singnar alangli inut dak school kidunbom student atum aphan pen anong no la kadokave alam pen alangliphan isi labangso alam pado pensi alangliphan labangso school pen tame suspend pondet aniyom dolo lapen alangliphan labangso school pen pini ponsi alangliphan isi kangsai isi aron bi pen alangliphan padolo tebon sitame puthot alangliphan labangso school along puthot kachejoin thuji aphan order pi pen pini labangso alangli kachejoinji aphan kevang thu pen ajoksi labangso Gudam school student atum kachesong dolo. Je alangliphan abangke labangso school along pado longle lapen pathan longle pu labangso kachesong Gudam school student atum pen chesong ponlo. Labangso alam arnisi pen sitame itum dak kachinghon local MAC Kadom Terangpi sitame labangso alam arjulonglo. Tebon sitame alangli kenangsot Guwahati along meeting kedokok pen ajoksi alangli vangthekthedetlo. Puthot alangli dak vangthekthe puvoiphit sitame alangli ahin pen itum kachinghon EM education in charge aphan tame chingkitun ponlo labangso alamthe aputhak. Lasi prapjin pen alanglitum labangso kachesong aputhak pachun ponji aphan klem ponpo pusi itum chinghon education EM tame alangli labangso alam lamchak chipi kanglo lapen chipilo MAC pen chingkisi. Lapen thu pini abang sitame student atum labangso kachesong dengbom pen pini anta paphut klepin pen student atum chesong bomlo. Labangso kachesong along labangso alam tame longsi itum kachinghon MAC tame arnisi pen labangso birta long pensi ako puthot pini arni sitame alangli kevangji alam dolo, labangso student abang kachetongji aphan tame alangli ok karengnodet pen ajoksi vang longledetlo. Lasi neliphansi alangli dak kadokave student atum aphan lapen managing committee atum aphan chingki chethan namtha pu nangketoi ateng pensi neli vanglo. Lasi pini dak school managing committee atum pen pedam itum chingki chethanlo lapen thudet ako puthot itum dak adim an vangthusi student atum pen lapen dak social organization kadokave chingki chethansi pini labangso kesung aputhak, labangso kachesong aputhak nelitum kepachunji Lapen ahokpet pen itum klem ponpo, prapjin pen labangso akam ke itum pechun ponpo pu labangso chingvai kedosi nelitum pini labangso adim an humri pen vanglo lapen non itum chingvai ponsi prapjin pen labangso akachesong aputhak pechun ponpo, pechun ponvekpo pusi nelitum chingvai ponsi pini labangso akachingvai pate ponlo. Labangso aputhak abangke lapu henlo. Pini labangso school pen abangke nelitum terevekpo. Lapen akaprek a-school tame alangliphan pathan longledet nangji pu alam aputhak abangke, labangke itum pen authority atum do pusi, hala higher authority atum aphan nelitum chingki chethansi, la kadokave alam kopusonsi keklem ketam pachunji ma labang itum chingvai ponsi, la kadokave alam chingki chethan ponpo. An henlo.